Kawéntenan leluu ring makudang-kudang wewidangan majanten ngaonang pakantenan palemahan ring Bali. Yadiastun kabupatén, kota ring Bali sampun madué perda, nanging kawéntenan leluu durung prasida kaluputang. Anggota DPRD Bali Nyoman Tirtawan banget mariselselang kawéntenan leluu sané kantun akéh kapanggihin ring makudang-kudang wewidangan ring Bali. Siosan ring luu organik taler wénten luu anorganik, inggihan ring perumahan, sarana umum, tukad, pesisi, kantos ring genah suci. Yadiastun kabupatén kota ring Bali sampun madué perda indik sampah, nanging durung akéh pawasanaipun majeng karesikan palemahan. Perda kakaryanin majanten malarapan antuk anggaran negara saha sané mangkin katureksain kirang mawiguna. Pamréntah kaaptiang sumeken ngarepin pikobet puniki. Bali kaaptiang sida luput saking kawéntenan luu sané prasida nyemerin palemahan. Saya pastikan bupati, wali kota seluruh Bali belum terbukti bekerja. Kalau pura-pura bekerja, ya. Itu aja. Rugi bikin perda, hanya buang-buang anggaran tapi tidak ada eksekusinya. Toh juga anggarannya itu kan, ya maaf, itu anggaran negara. Membersihkan itu juga menggunakan anggaran negara. Kenapa tidak mau melakukan sesuatu yang kecil demikian? Itu aja. Nyoman Tirtawan ngwewehin, pinaka genah pariwisata sané sampun kasub ring jagaté, pamréntah sapatutnyané sumeken ngarepin pikobet luu. Kawéntenan luu sampun dados pikobet saking dumun sané kantos mangkin durung prasida manggihin pamargi. Putu Ratna, Bali TV.